Chuna hi gu Zeme News mansa ge haimena ze kelum de lei. Assam gu Disaster Management Minister Shri Jogen Mohan benai Hornbill Power and Tourism Minister Shri Bimal Borua kacheubepeu nzenai kepeikeu zie 19 kum 2022 bamai ge Assam Dima Hasao District ge ngkia wang gai de lei ze kacheu lei. Chige Haflong Dima Hasao District gu MLA Nandita Gorlosa zai CEM be zi Debolal Gorlosa aime bau ntau herua gai ze Dima Hasao District ge tingruibe gene hemei ne gari mpui ramme tew nsia nibe zai heki ramme tew nsia dibe ndeu ge penui mpau gai de lei ze kacheu lei. Aipau chang dege penui bau ne Hokaipung chige ndamai hemei meibe gene mina hangchumme je mei chat nibe kelak ram ge ngkia wang gai de lei ze kacheu lei. Chige Hokaipung chige heki mei kansiabe gene mina hangchumme chai dibe kelangsangne ge penui bau ne kechak rangkâng lak 4 lak 4 ze pei gai de lei ze sa lei. Aipau chang dege Lower Haflong tatbe gari mpui hemei ne mei nsia nibe pi ra hangge du penui chige dungkeu chang gai de lei ze kacheu lei. Zai Molhoi ge relief camp, Molhoi ge heki ramme mei nsia nibe ziegene bam dau lak ti ze relief camp ge bam bau ki ge du penui ngkia tat chang gai ze penui kanangnangbe crore me ketew sak ram du pei gai de lei ze sa lei. Zai Manipur ge mpeunung pe tingkum 38 kau ne kum 2019 keriekeu ge heleu'mpoine tingkum 10 kau ze kedui lu ze tewchat nibe ziegene pechu tingkum 10 bang ra hangge court gene samram keu gai de lei ze kacheu lei. Zai marasampaume ne sa ze pe zi ze Samurailapam Tomba lei ze kacheu lei. Zai pe tingkum ze 38 ti kau lei. Zai pa bambe bam ze Thoubal District ge bam kau lei ze kacheu lei. Pechu tingkum kum 10 bang rabe runne mak ze pekeu nsangne ge chang chum chum zu fine tew ze bam ra lei ze kacheu lei. Mau mak ze pa ne chi pekeu nsangne ge chang chum chum ze fine tew chi lak ze fine tew mak ti zai na pechu tingkum 3 bang ra hangge kaisi gai dai gu lei ze kacheu lei. Zai Russia chipaî mpeu pe tingkum 21 kau ne Ukraine mpuinung ramme je penui napeu ramme je pa ne tewchat nibe ziegene Ukraine ge Russiame nai kahereibe ge pa ne war crime chang ze civilianme mpeunung ramme je tewchat nibe ziegene Ukraine kedei ge mpuinung ramme je pa ne kelunbe kie de lei ze kacheu lei. Zai Russia chipaî mpeu pe tingkum 21 kau ne kena keu zie 28 mai ge Ukraine kedei ge civilian mpeunung pe tingkum 62 kau ze tewchat ni de lei ze pa ne sa lei. Chipau ziegene Ukrainian kedei ge mpuinung ramme bam ramme je pa ne changbui zai na pechu lun gai lau ze pa ne kelunbe kie de lei ze kacheu lei. Zai Russia gu President Vladimir Putin ne Ukrainian kedei Donbas kacheube ge herei ra hangge Terminator tank kacheube tank peranchi kasangbe Ukrainian Donbas kacheube ge Ukraineme je herei ra hangge tank peranchi kesangbe lang gai de lei ze kacheu lei. Aize Terminator tank kacheube ze lokat gene bamna kapbuibe tank lei ze kacheu lei. Tank ze peranchi kaksang ku lei ze kacheu lei. Aize Russia gu President Vladimir Putin ne Ukrainian kedei chipaîme ram je herei ra hangge langpat kai ne lei ze kacheu lei. Zai Ukraineme gu Kherson City kacheube ze Russiame hangge chang zi gu de lei ze kacheu lei. Russia gu region self-proclaimed governor ne sa ze aize Kherson City kacheube Ukrainian kedei ge bam ze mâtie mak ze Russiame hangge chang du de lei ze sa lei. Ukrainian gu city Kherson kacheube ge Russia chipaîme ramme nia ne pui de lei ze kacheu lei. Zai chige Kherson City ge chuna Ukrainian chipaîme ramme surrender tew wang kam di ze mi du ga de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Russian Federationme ne chize Kherson City ze penui gu kedei chang de ra hangge Russian rubles ge approve tew gai ne lei ze sa lei. Aigene chuna hi gu Zeme News mansa loi gai de lei, nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze to de lei.